Na togo chaka asiri tukuri nene ryogo chengera abasaibe kanisa ye ya Adventista abamanyakaine buna ambassadors nigo chikanisa ao nabo igo abaraya bange basangerekana ase kanisa ya Mariba ego Amariba district ego toka ego dia Kiogoro ebunge nyaribari chache me county ya Kisii burenchira yamo yogo sasima ase obwamo chinga kichicho nigo abasai basemi wana kuboriwa kobeka oboroso ase omone nabo yoko mokorera umonguru amare ose egasi yache ase bono abasa abaraikuru gusi baira chinga kichiabo nabo yo gwakera ekoko ose siasa chorogongo rwa gusi nigo cyaba kigokwanirwa ase ekanisa iyo na Yesu katika kwani yengera tutaimba wimbo wa msana kando Numwega omonekima yanonyara okolekana ase kanisa ya Adventista ya Amariba district yanne kutoka ase ward ya Kiogoro imebunge nyaliba chache ase county ya Kisii. Itukulia rero abasaye abakeba igamanyikante buna ambassadors nigolengeli itukulia boline anasabanyara bakubekwa omukia bokwendra na gusuka mutwe asa bange banyara bakuba okoboko bokwenderelia kolisira lingana lya Nyasaye. Chikwaya chezikanisa ao igotanya chiwika asensemega anene asenya chigusasuke chinkoro cy'abakristo. Amaigeli yokurwa asebuku kurwa asabarandi ao tatigirimaega barito koigwa ntoseseniri na barito gokorera steam tokorete ki toseseniri igobono abuno egasi itenenere abarai aogati abo omukonyi bumugavana we county ya Kisii omuske apepo boigo omuske Richard Atemba aboigo oyokabere omo MCA wodi ega ya Kiogoro omuske Samuri Apoko nigo wanyarwekana ase orogongoro iga omuske Richard Atemba nigo ananyara kobolia abarai kuro ase county ya Kisii aboigo abagusi asobwamo kubali bwali monane kumusira omuske Matiangi asokobolia ekerogo kyo borai wense ichenta eteko basoyo mobwa abagusi bali bagoteba ngenka kiye twanyora abantu bamintu kurwe getunwa abaikoyo bagotanga naino abagusi kwetera so omwana ino okoroku okengo Matiangi ntutaete tubaoborai igo nagoka omuske Samuri Apoko nigo nene airelebali bene yokibolia egesa kukyo mugusi kenyarego chamo asentunde igana kone kimuna kyabeli bwelimo nanene kumwakira eko omuske Matiangi asokobolia ekero ekega kyoburai wense egende ke Matiangi ya chite last year area ekero cyane sikia yaringe kurwanira kuri space yabo nabuka batebetenga omuntu bweka urara ekantu anyeruse from bondage yase omurayoro anyekiri noyo mito Matiangi Muske Samuel Apoko niganyara gotabuna entunde ganigo anene abagusi bonsi asobwamo bwentogo chamo na gusirana elikwana kibuna omuske Matiangi onyara okwira ekero ekeiga asentunde egogo cham ayiko ripotera egetatseni kegetembe kuroiga ase kanisa ya Amariba district egotoka ase ward ya Kiogoro imeye bunge nyaliba chache county ne ya Kisii unabutambiliane Lucas Mugaka.